So, si tatay namun, ang anang ngaran gid, Mauricio Varona Tumugdan. So, ginbata tana kang March 20, 1936. Ang anang mga ginikanan, ang sergeant nga anang ranggo kadya, si Jose Villaflor Tumugdan, kag ang anang nanay, si Natividad Cuyo Varona, nga taga Sitio Madarag, Ilaures, Bugasong. Ang apat sanda kadya nga magburugto, ang kagurangnan gid nanda, kag ang kalibaynan, amo ang una nga nadura, no? Si Tatay Fortin Fortunato Tumugdan Senior, kag ang youngest nga si Tatay Alfredo Tumugdan. Ang nabilin abi si tatay, kag ti kadya hay amo dya natabo kay tatay, ang the only sister lang nanda tulad ang nabilin, ang tulad sa Manila, 92 years old run, nga si Nanay Patricia Tumugdan Arangote, no? So, ang amun nga lolo nga ra nga tatay ni tatay, siguro iba wara kamaan, nga pwede tana ma-consider nga sara sa mga unsung heroes. Kay amun lolo actually nga ra nga tatay ni tatay, bukun, ano tana kadya ang sa military bala, pero bukun sa, ang tawag na, bukun sa field bala, kundi baker tana kang mga kano, kang mga American soldiers. Ti nag-abot na tana sa anang retirement, ma-retire na tana, ugaring may outbreak na to kang World War II, amo to nga ginpabalik sanda sa serbisyo, kag nag-ano gid sanda, kumbaga, nag-join gid sanda tana sa giyera. Kag sara tana sa mga captives kato, no, sa mga Filipino-American soldiers, nga rugto sa may Mariveles, Bataan, kag sara tana sa libo-libo ka mga soldado nga nakatawas sa death march. So, ang tatay ni tatay, ang lolo namun, rugto tana napatay dya sa Camp O'Donnell, imaw ka mga nangin prisoners man kauna kato, kang May 6, 1942. So, si tatay, nailo sa ginikanan ang 6 ka tuig. Kay napatay si lolo namun, 1942. Wara lang kami ti data gid kon kan-o gid specific nga napatay si lola namun, pero sundanay lang man kuno sanda kato nga napatay kang mga lolo. So, ang sanda nga magburugto, nailo sa tatay kag sa nanay, gani daw nagharaplaag sanda. Ang si tatay, halin, ay, ginbata gali si tatay nga dya sa may nga Guadalupe, Barangay San Jose, Guadalupe, Makati, no? Rugto sanda kadya ginbata. So, kang napatay run nga nailo run sanda, napatay ang mga ginikanan, ginsapupo sanda kanang tiya. Ang legal guardian ni tatay kag ang mga bugto, si Lola Antonia Tumugdan Casanova. Amo ra ang legal guardian. Ugaring ang sangka tiya na nga may bana man, pero baw-as, si Mama Paz Tumugdan nga nakapamana kay Julian Panagiton, wara ra sanda kadya ti bata. Amo ra nga tatlo sanda nga magparakaisa, daw gin-adap-adap, daw ginkabig bala nga mga bata sanda ni Mama Paz, no? Sara si tatay, si Tatay Abring nga Tumugdan, kag si Nanay Lilia Tumugdan Casanova Atienza. So, tatlo sanda kadya magparakaisa, ginsagod ka andang tiya nga amo ria si Mama Paz, no? Kag si tatay, nagbahul dya sa Inabasan. Halin sa Manila, dya na gin-spend ang ana nga childhood sa Inabasan. Kag dya nag-eskwela, kag nag-high school tana sa Antique High School, pero si tatay undergrad sa high school, third year lang dya. Kag gamay pa si tatay, naeksperyensyahan kadya ang kabudlay sa pangabuhi, no? Ang gamay pa tana, na-training run dya manguma, pero siguro katingalahan nga hasta magmal-am si tatay, daw mahilig sa panguma. Hay bisan gamay pa tana kuno kadya kauna, nagatawas run dya kay Papa na Julian, no? Magnguma sa kay karbaw, sa tamnanan nanda sa may nga Inabasan. So, daw bukun guro ti katingalahan nga na-develop gid man kay tatay ang sa agriculture. Ay, mahilig gid dya magmananum si tatay, no? Tanang nakakilala kay tatay, okay? So, si tatay, rugto dya, nag-ano man kami, wara kami ti actual data kon diin dya gid nagtapos nga elementary, pero basta hambal na nga nakaeskwela tana sa Inabasan, basi anang primary, kag anang, let's say, intermediate sa San Jose ang Central School, or siguro ang tulad, ang Das James na bala nga ra. Kag ginapanaw lang nanda ra kauna. Mag-eskwela sanda sa ANS ukon Antique High School kauna nga ngaran, ginapanaw lang nanda ria. Halin sa Inabasan, pira ra ka kilometro, daw 7 or pira ra gid, no? San Jose, Inabasan, daw Magdalena kag banwa man guro gawa nang karayuan, no? Ang gahapon, ang ginapanaw na nanda, kag to sanda ka nagaigma sa sangka tiya nanda nga taga-Magdalena man ra nga Ronquillo, pero nakapamana ka Nietes, nga so happen nga very close relative nanda ni, kami mga lolo, si Lola Titay bala nga, ang ano nila, Ronquillo, no? Lola Titay, nga nakapamana kay Lolo Ikong Nietes. So, rugto sanda kuno kara naga-stay si Lolo Ikong kara, daw second cousin niya kami nga lolo. So, amo rian. So, si tatay, sara dya sa mga, siyempre, hay ba, ang ano sanda kang American, kumbaga, ano panawag, ano bala kang American, ano sa, ang mga lolo. So, bali, pensyonado sanda kadya. Ang pas bala kang mga benefits bala, mga US pensioner. Hasta mag-21 years old, no? Tatay. Hasta mag-21 years old nga nagabaton sanda ka pensyon nga halin sa US. So, nakadangat ya rugyan, kumbaga, sa anang mga prime years si tatay, sa mga bataon nga edad, siyempre, nagapanglugayawan, kon ano-ano dyan. Pero si tatay, may kwarta tana, nakabakal kana nga jeep, nga tana gid mismo ang naga-drive. Ti amo ra nga nakadangat dya sa may Magdalena, kag dyan nga naga-sleeping kari ni Akay Alice, ti si Akay Alice, may tihi ana si Lola Titay, no? Di bala? Ti amo ra nga nagkilala na si nanay. Si nanay, gamaestra pa, gamaestra dya kauna, ti mag-meeting gani sa Dao, hay kauna ang ano ni, sakop pa kang Dao District, no? Amo bala kara Dao District. Ti amo ra nga nagasakay sanda sa jeep ni tatay. Ti nagkilalhay sanda, kag nagpakasal sanda kang May 30, 1959, no? Daw mayor pa kato amon lolo, guro, kung Lolo Juan, no? Daw mayor pa at that time. So, nakasal sanda ni nanay, kag amo ra kami nga magburugto, anum kami, ang eldest namun. Ang eldest namun nga si Diding Gloriosa, una ra tana nga nagbalik sa Ginoo kang 1979, ang December 7, tana napatay, no? Tapos amo si Gingging Charity, no, retired nga Engineer 3 sa Antique Provincial Engineer's Office. Tapos ako ang pangatlo, si Toto Mayra ang pang-apat. Sunod si Nonong, amon only boy namun, pero nauna man tana nga gintawag pa gid kang Ginoo, nadura kang January 2, 2015, due to cardiac arrest. Kag ang youngest namun nga si Gigi Clyde Esteliore, nagalantaw ra tuod ka live, rugto ta sa Guam, ang how she wish gid raan nga makauli, pero because nga mga circumstances, hindi tana makaabot kadya, no? Pero karon, on her behalf, maabot ang mga stepchildren ko karon sa hapon, halin sa Guam, all the way from Guam, maagto rugya karon ang mga stepchildren ni Gigi. So, amo rian ang ano ni tatay. Si tatay, so mahilig man dya mananum. Hay halin kauna ka elementary ako, gamay pa ako nga bata, amon palibot dya, puro dya mga laswa kag manok, duro-duro amon manok. Kag nadumduman ko kauna nga may contest-contest, nga daw nagdaug kami, nagdaug si tatay nga about kani sa mga sinagudan dara, basta pagpangurutay tana kara mo, daw nagaarano ra tana manok, amon nga pugadan kara, pugad-pugadan nga gamay. Ang kaing pa lang ra, daw mga kaing, mangga, pira ka bilog ria dyan. Buta ra ka mga itlog, no, nga ano ra ni tatay mga manok. Tapos mga laswa, ginalibod ni Engineer Elementary, kag ni Toto Mayra. Tapos ang kaisa, hay, rugto takun bay kay Lola nagbahul, 2 years old ako, hasta mag-grade, tunga-tunga kang grade 5, rugto ako kay Lolo nagbahul, mura nga palangga ko ni Lolo Juan kag ni Lola Consing. Ginatawag na ko sa balay ko sa baryo, nga dali na malibod kita ka laswa sa aga. Natuhog, ang tarong kang kaulag natuhog. Natuwang-tuwangan dya ni Gingging Charity kag ni Toto Mayra maglibod sa baryo. Tarong, mga kamatis, mga gaway-gaway, kon ano-ano lang, no? Nga mga tanum ni tatay. And then, kag later on, nga nag-SB man tana, okay. Ay, nagpulis si tatay gali. Wara kami ti record kon ano si tatay nagpulis, pero mayad si Toto Mayra, hay pwerte man dya ka kuan. Kang bisan nagabata na si tatay, na-interview na dya kang mga nag-obra ba tana, mga tapos igma, ginaagtunan na si tatay, kag ginapamangkot, kon ano-ano nga ginapamangkot na, kag gina-video na. Ti rugto sa sangka, ano na, "Tatay, kaano ikaw nagpulis?" Kuon na. Una, ginabusong si Bingbing Glenda, ti ako gali to, eh, no? So, 1964, so nabusong ni nanay mo si Bingbing Glenda, ti ako ria, ti 1964. Ti amo to guro nga gin-ano namun, gin-assume nga nag-umpisa si tatay kapulis kang 1964. Ti 1964 akun nga ako ginabata mong, no? Kag antes mag-martial law, daw kato, hindi ko lang ano mga layi-layi kauna, pero ano na sa akun paminsaron, nga daw may, ano panawag kara, basta mga memorandum or whatever nga mga decree, nga ang tanan nga mga undergrad bala raad, ang tanan gali nga empleyado kang gobyerno, dapat high school graduate at least. Ti si tatay, third year lang bay. Ang nagkuon si Mayor Sayo kadya nga may eskwela dyan sa Saint Andrews. Para lang nga makabuul ka ng diploma, kag daw mag-regular, amo guro ang reason nga wara guro si tatay na ano gid sa pagkapulis na, kay because nga undergrad. So, kon si Mayor Sayo kana nga, Moring, maeskwela ikaw dyan sa Saint Andrews, istoryahun ko ang principal, o kung sino dyan sa Saint Andrews. Ti, bisan mga once, daw may agreement, bisan kisra lang kuno sa kasemana nga maka-attend. Basta tawag lang bala nga makaeskwela, kag kung may test gani, ang mabuul ka test, hasta lang nga maka-graduate, kag makabuul kang diploma. Gani si tatay primero, nag-eskwela. Kag uri, siyempre, may edad to, mga tak-an, guro ko, hambalun ko lang dya. Nga maan na aram ako sa mga maestra dyan, kara, pila to naman si tatay, no, joke naman na ni guro, or basi natak-an lang man. So, wara na matapos ang, wara na ma-complete. That is why wara tana ti high school diploma. So, amo to nga sara sa tana nga wara kapadayon. Hay daad kon natapos na to, kag nakabuul ka ng diploma sa high school, daw maging regular bala tana nga pulis run daad, no? Ti ang panawag run da kara kauna patrolman, no? Dumduman namun. So, amo ra, mga imaw ni tatay sa pulis, amo ra madumduman ko si Tay Gobing Velez, si Tay Marshall Asensi, si Tay Jaime Jana, si Tay Nap nga Leonor, si Tay Tony nga Villaluz. Amo ra, daw may Pahilga pa, si Tay Segundo. Segundo Pahilga Senior bala. Amo ra mga imaw ni tatay sa pulis kauna. Kag anang daw special, ano kana ni tatay, imbestigador tana. Daw bilang daw amo tana anang role bala sa pulis, no, police investigator. Mga namun ra kis-a dya sa balay, daw mga ano-ano gaaragto. So, wara na, amo ra nga 8 years lang si tatay nga nangin pulis. Kag after that, nanglugayawan sa Manila, nag-security guard, kung ano-ano lang, no, nga gin-obra ni tatay rugto. Kag nag-uli tana, amo to, kag kang 1980 nga nagpadalagan tana nga SB sa dalum kang Kilusang Bagong Lipunan, no, kag sara tana sa palarun kato nga nagdaug. Kang 1986 nga may transition period kato, ti, di bala, no, ang panahon ni President, after dato ka snap election, kag may transition period kato nga government. So, sara tana sa gin-appoint man nga mag-SB. Amo to nga nag-SB tana hasta mag-1988, kay daw amo to bay ang next nga election run, no, ka 1988. So, wara tana si tatay palarun run nga ikasunod na nga term. Pero nagpadalagan pa gid tana nga kagawad, kag nagdaug tana. No, 1994 hasta mag-year 2000. Ang daw last term ni tatay, daw wara man tana nagpalarun gid man, no, sa ika-last term na run man daad nga kagawad sa may nga barangay, wara tana palarun, kag wara tana run nagpadayon. After nga naperde tana sa ana nga last term, wara run tana nag-try run man nga mag-ano pa gid nga magbalik, abi maglansar. So, gin-devote na gid lang ni tatay ang term, ang life na sa pagpananum. Ang bilog namun kadya nga palibot, siyempre, ang balay kauna, amo pa lang dya, wara pa kami ti amun nga mga balay. Ang bilog dya nga tramnanan, buta dya kang tanum ni tatay. Kamatis, nga mga ang ragul tana, ang tarong, ang amargoso tanan, pati ang mga manuglaswa nga taga-takas, kay tatay gabuul. Hapon kay makontrata sanda kara, Nang Moring. Sa rum-an na, mabuul kami kang amo dya mga laswa, aga pa kara dya sanda hay ginalibud nanda. Daw kumbaga daw si tatay ang wholesaler gid, tana gid, tapos ang mga taga-takas kara nga mga manuglaswa, kana nagabuul kag ginalibud nanda. So, amo dyan, amo to gin-devote ni tatay ang time sa pagpananum. Tapos, to the extent man nga nagpag-agwada tana ka tubig. Siguro kami, daw naintindihan kay di ako maestra, bay ako may gamay ko nga psychology nga na-learn. Hay si tatay nga dya, to be honest, may mga disappointments. Amo ra si sang tawag na kara nga mga ingrata. Amo ra pirmi ana nga term, mga ingrato. Ang ano bala nga si tatay, mabinuligon bay dya. Siguro daw, kana siguro, hindi na man ma-express ang mga disappointments na nga daw wara lang bala na-recognize kang mga tawo ang anang mga binuhatan. Daw amo bala ra guro. So, wara ra daw naga-less nga si tatay ka ano sa public. Ang bilog, halin ra alas 4 aga, nagbakal riya kang extension nga daw 100 meters. Umpisa ra alas 3 o alas 4 nga aga, rugtos kananan ra pang-ano ka mga tarong, pahabok, pabunyag, basta tanan-tanan, hasta na mag-aga, hasta na maghapon, sa Dawis man na matiner. Sa rugtos nga nyugan, mauli ra hapon run. Daw nagamat-amat bala si tatay ka-withdraw sa society, na daw medyo ginaano na nga self run, kay permi ra nga, makura nga, bisan iwanun mo kahimo kamayad ang mga tawo, di man kadumdum. Siguro amo ra nga na-understand ko nga daw may gamay si tatay nga mga something, amo bala ra, no? Amo ra nga daw may nagamat-amat si tatay ka-withdraw, wara gawa mag-ano kana nga life sa community. Pero si tatay aktibo sa waterworks, sa Maragondon, sa Magdalena, no? Ang tana gid kadya, no? Ang tumudan. Kay ang special skill ni tatay, maan kadya kon sin-o sabun ang makasunod, kon wara sa second generation, third, basi sa fourth or fifth, si tatay, ang special nga talent, water doser, kon English. Ang nagabayabas nga ang ginagamit. Oo, dyan ra. Bayabas riyan, nga daw galibog man ulo ginaiwan. Dyan man, basi ginahungod na dyan palibot-libot, pero bukun gali, no? Daw ginatudo na lang sa lupa ra ang daw sanga ka bayabas, ang punta kay tudo sa lupa, kon may tumudan gani, nag-amat-amat ra kalibot. So, kon baskug ra, grabe ra, nga nagautod. Kon ginapunggan na ra, makita mo si tatay, gapurtok kara nga ugat, gapugung. Sayudon kara sa raa nga part, baskug dyan kara ang tubig, no? Basta grabe kara ang tuyip gid kang bayabas. Kag ginapunggan ni tatay, gaugat ta kara, daw nagapurtok-purtok run kay ginapunggan na kabay. Okay, pero kaisa may mga tawo man nga mapa-ano kay tatay ka tubig, isa si tatay pa bala kadu. Hay, kis-a may pula ang tubig, si tatay, ti Muring, agud nga pula ang tubig, tatay, wara ta kamaan kara. Tumudan man tayo napakita, napasagap kanakun. Kon pula kang tubig kara, sayudon mga mineral sa dalum kara, basi mga bato, or whatever, kaya pula, kon ano man ria dyan, no, may mga mineral content bala nga agud nga magpula ang tubig. Ti kis-a, kami gapamati, daw matak-ad, daw masabat ka bala nga maagi ninyo dyan, no? Kay si tatay, labong man na pasensya na, bisan daw ginaagtunan dya ka tawo magsagad ka reklamo. Nga ang among tumudan to, amo dya, amo dya, amo dya. Pero aslug, only lang, siyempre, matubig sa mga pula or whatever. Tapos sa water system ka Magdalena, tana man kadya nag-asikaso, kon may mga diperensya ang gripo, ay, dulum-dulum pa kalibutan, gapas-an nanda kang, ano tawag gani? Yuabi tubo, hay, tultulon na gid ria kon diin ang diperensya nga ria nga andut wara ang tubo, dya ang tubig sa may nga barangay, no? Kag kaisa, gina-divide-divide lamang. Example, dya ay nga street, may ana control, sa pihak nga street, may ana control. Kon di magtubod, si tatay man dya nga agtunan nga magkulang nga reklamo, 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 like that. So, kang nagmasakit si tatay ka 2003 bala tugang or 4, nga na-ospital si tatay kauna, daw naano sa liver na to mong. Paggwa na sa ospital, mo dya gintawag na ako, ako naging bingbing nila. May kuno kanimo, "Tay, sorry lang ha. Kuna mapatay gani ako, wara tay negro-negro." Pero daw nag-ano kami, gani, manegro lang kita kay tatay, kay wara man man ti katawo anang mga binuhatan nga mayad sa barangay. Ginhambal na gid ria. Wara tay negro-negro, indi pagbutangan ka flag akun nga lungon. Wala. Di. Na, diyaw-diyawan ako nga patay run, nga buhi gani ako, di sa dundun kanakun. Expression gid ni tatay. Amo ra nga, daw kami na lang kara nang nag-ano tula nga, negro kita ko eh. Bisan amo na lang nga time bala, magsugpaan mo tana kang dungug, no? Amo ra nga ang reason nga nagluya si tatay, nagbatak tana, although nakabangon man, pero bisan kuno na man ang maggwa, indi na maggwa. Kay tula sa balkon, daw gin-withdraw na ang self na. Kay feeling na unappreciated tana. Amo bala ra na, ano. Kay amo ra kang dya ay run, istoryahanay kami ka, ano, may manegro ko ni tatay kato. Pag-una kanakun, wara tay negro-negro kuno. Mapatay kuno tana, wara tay negro-negro, di tana gusto nga dayaw-dayawon nga patay run, nakabuhi gani. Wara may nakadumdum kana. So, may disappointments kay tatay, no? So, ti nagkuon kami, sige, manegro lang ta kay daw gusto man namun nga tuguan tana kadungug, kag maman-an man ka urihing tubo, kon ano man ang mga, at least, sa gamay man nga bagay, nakabulig tana sa may nga community, no? Sa anang ikasarang, sa kon ano man ang ikasarang na. Si tatay, bagat abogado, third year high school lang gani. Pero duro dya sa may Magdalena ang may mga kaso nga kay tatay sanda gaparapit. Nga indi sanda kadirekta to sa abogado. Ti, mangita si tatay ka lawyer sa San Jose nga makilala na, si tatay ang panawag kara, tana bala ang nagarugto, nagatawas, kag kon ano hambal ka abogado, tana nag-interpret sa tawo, abi kon sin-o gapangita bulig kana, no, tana bala ang nagaano, tana ginapaagi kang abogado. No, man si tatay, gabati kami kadya nga aram dya, kulang lang sa edukasyon. Ay wara tana katapos gani kana nga pag-eskwela. Kay anang unfulfilled dream kadya ang mangin abogado. Gusto na gid halin kang gamay pa. So, galing kon andut nga wara na natuman, daw di naman masumbat ang tanan-tanan. Ti kon naman maan kadya sa mga apo na sabun, kon sin-o kadya ang makatuman kang handum ni lolo nanda nga mangin abogado. Kay tanda dya sa mga layi. Si tatay, dali tana makaintindi kang mga layi, mga kon ano dyan. Dali na, mura nga ang iba nga mga layi kara, kami kana, ano? Kanamun, or I mean is, kana ria namun naman-an ang mga kis-a may mga layi-layi ra. Gapamangkot kami kana, tay, ano ra ang amo dya amo to? Ma-explain na ra. Ma-explain na mga layi nga ra, no, like that. So, ti kabay pa later on sa mga apo na, sara sa mga apo na, mangin abogado, agud ma-fulfill ang dream ni lolo nanda nga mangin lawyer. So, amo ra si tatay namun. So, sara tana sa founding member man kang Co-op kang Magdalena, kang 1990, ano dya, 1991 or 92, no? Kag kauna pa nga panahon, ang natawag lang nga Samahang Nayon, nadumduman ninyo ria. Daw, di bala, asosasyon ni kang mga mangunguma man nila, no? May Samahang Nayon, no? So, amo ra si tatay namun. So, mabinuligun dya si tatay mo, mura tana mismo ginakaraan dya ni nanay, may magparapit gani kanimo, daw indi mag-indi. Tapos magtalikod dya, bukon daw nga indi man nakabalikid, indi man kadumdum. Ang like that bala, no? Kay daw indi na kay indi. Once nga may parapit kana ra, bisan kon sa likod na, gapa-miss up or may ginaobra, agtuna lang to ra kang sa katawo, abi nga may kinahanglan, samtang si tatay gaobra kara, mag-istorya kang mga problema na abi, like that. Tapos mareklamo man kon si nanay, "Indi kamo kay indi, kuno nga saka kaw," na gani, nga balagan si tatay, bala daw, siguro daw duna man kana kadya ang pagka mabinuligun. Indi tana kay indi dya may magparapit kana nga may kabulig sa anang masarangan na lang, nagabulig gid tana ra si tatay, no? Galing kis-a siguro daw ka, siguro may mga expectations man tana nga indi na lang maano sa mga binuligan na, kis-a makon bala kara nga, baw si kuwan nga ra. Kon wara buligi ra, napriso ra, wara ra riya ka, amo dya abroad, wara ra kakuwan. Ano mga kis-a. Indi namun maano, siyempre, mga basi may mga kara mga families, no? Kon wara ko ra buligi, dapat na amo karian, amo kara. Or baw, bisan wala ko sa kalsada, bisan lihum wara. So meaning, wara sara si tatay pag-expect nga baydan mo or anuhon mo gid, bisan lihum lang kano wara. So, yun, bisan pinakasimple lang nga ma-acknowledge, may bahul kadya binulig kanakun kauna Ninong Muring or Itay Muring. Kis-a ko baw, sugalaw ko to si kuwan? Baw, nakun wara ko kadya, pero baw, sugalaw ko, wara kakita kanakun. Amo ra siguro nga may mga disappointment si tatay, no, nga sa anang little act of kindness, daw wara tana bala na nadumdumi. Daw ginaano tana nga daw gapuroy-puroy bala si tatay, pero kung tana nga sulod ka ng utok na grabe. Aram si tatay, no? Amo rian. So, kang later year, ano ni tatay, kang ano rin tana kadya, nga dyan lang sa kwarto na, bisan kuno namun nga mapagwa, mapainit, indi gid. Dyan lang gid tana. So, ako daw na-understand ko nga sa psychology nga daw may withdrawal tana. Daw indi na gusto lang nga mag-ano sa mga pumuluyo or, I mean, sa mga tawo. Daw indi na gusto nga mag-ano rin sa mga tawo, bala kay kis-a daw amo ra nang ginaano bala, ginangasal, no? Nga makutra nga ang ingrato. Mga negro-negro, nga di man. Amo ra nang term ni tatay. Negro-negro. Dayaw-dayawon ka, mapatay run, buhi ka gani, di makadumdum, sugalaw sa kalsada, bisan maghilom kanimo, wara. Daw amo ra pirmi ana nga expression ni tatay. But anyway, naman si tatay sa ana nga pagpanaw, ang kadya, no, kang June 21, ang very peaceful tana. So, nga kon ano man tana ang mga burdens na kauna, na-surrender lang tanan sa Ginoo. Ano taw, perti gid ta ka-peaceful kana itsura. Wara ka makita kana nga nag-struggle or kon nag-iwan. Wara gid, wara gid, no? Daw nagturog lang tana, hasta lang nga nabul-an tana ginhawa na, ay si tatay, parangamuyo. Bisan sa kasilyas riya nga pangadyi. Daw gin-offer na man ang life na sa kay God, no? Kon ano man mga kakulangan naman kauna kara siguro, gin-ano na man sa Ginoo. Pirmi ra, pirmi ra gapanguros, bisan mag-CR gapanguros, magwala sa gawang na magto sa CR, manguros, gapangadyi, gabudo-budo ra pirmi kang pangamuyo na si tatay. Gin-ano na gid na nga self na, tapos kag nag-unta na bala nga, napatay ako, indi na kamo pagpabudlayan. Amo ra ang term ni tatay na, indi na kamo kami pagpabudlayan run, no? So, kabay pa nga ang kabuhi ni tatay sa simple na lang man nga mga binuhatan dya sa may nga Magdalena, no, makatugro man ka inspirasyon sa iba, especially kanamun nga magburugto, kag sa mga apo, kay ginabida man namun kadya sa mga apo namun, sa mga bata namun, ang parte kay lolo nanda, istorya gid namun ra, no, wara ninyo maabuti tanan kang gamay pa kamo, no, kang wara pa gid mabata kauna, nga amo dya si lolo ninyo. Ginabida gid namun tana kara ang mga binuhatan ni lolo nanda. Pati ang mga katuntuhan, ang mga, like, syempre si Toto Mayra, kita kara ma-share. So, we are hoping nga sa sulud man abi kang 89 years kang kabuhi ni tatay sa kalibutan, ang nakatugro tana ka inspirasyon, no? Kag ay sara pa gali, sa mga relatives namun nga sa ana kaparintihan sa mga Dumugan, tripunan tana dya si tatay, aragtunan kang mga kahinablusan na. No, may mga problema sanda rugto abi sanda, mangusya lang ti, murugyan sanda sa may Magdalena. Mura nga very close si tatay sa tanan na nga mga pakaisa o mga bugto na sa San Jose, sa Inabasan, sobra gid ka close kadya si tatay sa mga pakaisa na, no? Mga pakaisa na. And even sa kay nanay nga side, sa Igurarog, sa Barasanan, nga it is, ang lola mi namun si Lola Kunsing, roots na taga Igurarog. Si tatay haros kilala na, nga si nanay nga iba nga parinti na kilala. Pero si tatay tana haros tanan nga kaparintihan ni nanay rugto sa Igurarog, Barasanan, sa Gamad, haros tanan kilala ni tatay, no? Amo ra si tatay ka ano sa mga tawo. Ka nami bala na nga relationship kay mabinuligon gid tana. So we're hoping nga sa simple nga pagpangabuhi ni tatay, nag-antos na tana, nagsakripisyo, he may not be a perfect father, he may not be a perfect person, pero ginhimo na man ang tanan, no? Para kanamun, may mga shortcomings man tana, no? May mga kakulangan man si tatay, pero ginbawi na gid tanan, naghimurat gid tana, kun ano man tana ang mga kauna na nga past na nga life, nga mga shortcomings na, bawing-bawi gid tana si tatay sa anang mga apo. Mura nga palangga-palangga gid dya ka mga apo nanda na, apo na ni tatay, no? Palangga gid tana ka anang mga kaapuhan. So, duro-duro gid nga salamat, pangamuyoon lang si tatay, no, nga kabay pa nga magpahuway gid tana ti dayon, imaw kang Ginoo, kag imaw dayon ni Diding, ni nanay, sa pihak nga kinabuhi.